uku ni ingene ushobora kugira order ya Bitpay card. So tugenda kuri www.bitpay.com. Urabona ngaho oya ucubona aho handitse ngo get started with Bitpay Bitcoin payment start now. Click aho handitse ngo start now. Okay, urabona ko bice biguha options zibiri, business account, Bitpay card account. So twe dushaka Bitpay card account. Hama ucugira kuri sign up. Aho yaca ushiramo email yawe aho munsi uca uselectiona igihugu urimo ubamwo. Aho ucukika continue. Hama ucugira I have. Iyo yanditse ngo yes I have a wallet. Okay, so urabona ayo ma information iyo formulaire cuyuzuza yose. Yeah. Okay. So kuri iyi akaba ari kuruzuza aya ma information. Ndayiposing iyi video kuko ari ama information personnel. Niwabiheza uce uklika kuri kaya kanditse munsi duza manura hejuru ndakwereka. Mera nk'uduza. Kugira nshobora kwereka abantu kuri video recording. Bageze kuri etape uduza aya ma information ugaca making sure is shipping information ikaba ari selected iya economy. Manuka is super. No, manuka Esperance. Manuka. Yeah, hasi at the bottom. You want to see the bottom, yeah? Yeah, okay. Okay, so you see urabona ngaha aya handitse ngo economy. Iyi ni ucu selection kuko ni irimo share, yeah? Ifata up to 4 weeks within is better, is cheaper. Ugaca umanuka umaze gukompleta ama information yose manuka kandi hasi. Kandi hasi. Yeah. Okay. Ugaca selection aha ayi ngo kuri debit card currency. Wewe kuri mu Bwongereza ucugira amaje ama pound, mugo uri nk'umuntu wo muri Europe ucugira ama euro, uri muri USA cyangwa Canada ugira ama dollar, yeah? Okay. Mugacugira aka box kanditseho ngo agreed, mugacugira continue to payment. Mugo we ntubigire ni juste pour purpose, yeah? Ngira rero posing iyi video hamukomplera ama information yose hamucugira continue to make a payment, hamachanswe ya starting at the video once you get to that level, yeah? Cool. Urabona rero kandi umuntu yakritse ijya continue yavyujuje byose ucuja kuri plus ya complete order. So manuka gatoya rero super. Urabona ko baciye bakora ngo ayo bizogugwa byose n'ibiki, yeah? Aho rero uco gira handitse ngo buy with Bitcoin, kugura with Bitcoin. Should click? Click it? Yes. Okay. So iyi ni address, donc iyi ni urona ya mahera ariko hejuru handitse ngo ma Bitcoin aya ni akenegwe, yeah? So ushobora kuvyandika hasi ibiharuro. Urona handitse ngo 0.00402 turaza kubikenera, yeah? Ubyandika hano hasi ku bipapuro. Write it somewhere, yeah? Yeah. Ko turaza kubikenera, uraza kubyandika hano. Okay, 0.00402. Nibi biri munsi yavyo? Ni munsi yavyo 1 Bitcoin equal blah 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 blah. Oh yeah, just hejuru. Okay.
Okay, hama urabona handitse ngo copy, click aho handitse ngo copy. Okay. So cawandika handitse ngo I understand the risk. Advance used only. Your payment must include the exact amount of Bitcoin request and okay. Reason. Okay. Click here, understand the risk, yeah? Yeah. Okay. So actually you might not need to that kugura. So fata iyo yo mu ubu rero fata iyi ya address yo mu urabona ivyo biharo klikako juste klikako. Yeah. Okay. Genda rero hariya muri example. Ngiyo example ruguru juste klikako. So chugi duga hejuru. Donc iya ushobora kuyirungikira muri any Bitcoin wallet yose ufise, yeah? So urumva ko ufise amahera muri example dukoresha example, yeah? Mugo nk'umuntu yafise ama Bitcoin no muri yindi Bitcoin wallet ashobora kuyikoresha, okay? Klika hariya kuri logo, kuri logo hejuru à gauche yanditse mu example. Kugira gusubize kuri menu. Oh yeah. Aho kuri yo page experience, top left. The top left. Aho kuri ako ka bank ka noir urabona example logo. Basically dushaka gusubira kuri main menu. That's the Nicolas. Yeah. No. Yes, okay. Yes, that's the one. Okay. So ubu rero tugira turungike ayo mahera, yeah? Okay, yeah. So genda kuri transfer. Yeah. Yes, klika kuri transfer. Click. Yes. Yeah. Selection aho ngo to selection. Gira kuri send. Urafite transfer, urafite na send. Klika kuri send button. Okay, this one? Yes, yeah. Click. Yes, click on it. Okay, so aho naho urana kuri to pastinga ijya address ujeje copy. So right click on your mouse, paste. Okay, now aho munsi yanditse ngo amount to pay, urana bya bihera nakora wandike hasi. Mugo naho tobigira ja kuri Bitpay biranditseho kare. Ja kuri Bitpay, hajya kuri ja page ya Bitpay. Where is it Bitpay? Iri ngaho expense iruhande ya example. You just ni tab iri different, you click on it, yeah? No. Okay. Anga. Esperance ni mu matab yuguruye. Iri iruhande ya example to the right. Buy Bitcoin. No. Esperance is a Bitpay page twariko kare, yeah? It's a page which is open on its own. We need to go back there. Oh, Bitpay card. That's right. No. Huh? Yes. Okay. So, run our answer amount. We have to click on it to copy. Okay. Now, let's do an example card. Okay. Our hands and amount to pay. Now we need to paste that number we just copied. Click I. No. Indani. Yes. Then paste. Yeah. That's it. Now to get a send. Yes, no, you haven't clicked on send. That's it. Now run on to go high priority, go standard. Get your high priority, yeah. Kuko is a bit quicker. Should get a continue. Okay. Bakurunkie code, password on your phone or whatever. I don't know where. You should receive that by now. That's enter the password you use to get into your example. Can you please enter that one in there? Yeah.
if you yeah, confirm transfer. Yeah, transaction, yeah. That password is not. Ni yandi nakoresha kandi? No, Esperance. Si code bakurungi. The password ukoresha is you have a password and you have a PIN to access your account. So they need the password. Yanje. Yes, password ukoresha kwinjira muri Xapo. Oh, iwe ya free numbers. No. Sibiharuru. That is the PIN. The password. Password. Okay, great. Yeah, your password. Wabibonye Esperance. Iyo niyo password. Yeah. Bakubariye PIN ushiramo PIN. Yeah. Ubu naho bakurunkiye ibiharuro kuri text. Chubishira aho oya hama ucugira approve. Bandungikiye. Approve. Oh, okay. Ibiharuro bandungikiye ndabishiyeko? Yes. Ibyo bitandatu, this is 6-digit number. Bandungikiye. Bakubarungiki Esperance. Ibiri bandungikiye sinzi 125. Okay. Suppose second factor. Get a approve. Hey, bagumbarungika. Okay. Now scroll down. Now did you scroll down? Okay. So that has been approved, yeah? So it's been processing. Now, genda kuri Bitpay card again, web page. Bitpay card, yeah? Yeah. Okay, let's just see. I mean, once it's been processed, normally, go. So it's been paid, it's gone. Run on the invoice is so that we have paid for it. Now click done. Run on ubu rero nuva yaguzwe yarungitswe. Ubu rero naho bace bakurungikira email, okay? Now nibaza ko ufise ama document aho oya kuri computer yawe. Yes? Urafise proof address na preuve ya ya identity, yeah? Okay, urabona uhejeje kugira ijya registration baca bakurungikira email kugira complete verification. Jaho rero kuri iyo email ya Bitpay. Kuko niba yideliver atari uko ucomplete iyi verification, hein? D'accord, okay. So acumanuka urana banditse ngo verify your identity. Faut kuklikako. Urabona ko hari antuze abiri. Jaho rero kuri proof of identity ugeze kuri choose file uca ugenda kuri passport uyataje. Esperance, klika kuri imwe uca ugira P
iletre P kugira uje kuri passport. Yeah. Yes. Zose zirasa experience. Zose zirasa, just choose. Doesn't matter. Yeah. Doesn't matter. Zose zirasa. Click, yeah? Yeah. Okay. Open. Click and open, yeah? Bebe, di kuri zoom, please, yeah? Okay, chumanuka gato rero. No, Esperance, ibyo wagize nibi. Nagize ibitari ibyo. Yeah, no, subira hajya kuri choose file. No. Close that. Genda kuri choose file, wowe washizemo ngo payment calculation. Ifo gushiraho passport. I don't know. Yeah, can't you see? The document is there, it's written in there. Just, okay, tapa passport nga, tapa pass. Aho handitse ngo file name. Yeah, asiona kisi none. Yeah, select clickako, okay? Clickako. Click? Can I check? Yes. So before you didn't really click on it. You see now, why you clicked on it, when I must click file name ya chiko ya kwali passport. Yeah? Okay. Chugira open. Then open. Rana kubikweretse kwali passport, yeah? Okay. Haja kuchaka bili proof of address. Chukika choose again. Hama tu selection ija bill heje kugira. Nane ija washize muri download, yeah? Yes. Rana ngiyi B number 2. Again, if you click on then open. So chukika upload. Gacha turindira. Amachako ko uzorindira bagiye kubiverifya. Hama then ibaye accepte bazoca bayirungika direct kazomara gushika within 4 semaines hama babyanse amadokima bacakwa igituma babyanse ugacusuruka uploading yindi mugombo nawe ko yarafata umwanya munini normal biranyaruka. Okay, that's it. Rana ko allow up to 5 work business days, yeah? Okay, ukuya niko ugira ordre ya Bitpay card.